Mongato ambiri timadikira mwachete kuti tione kuti m'bale VJ Ken zikhala zikumuyendera bwanji ku bwalo la milandu paja mlandu wake unalowa ku bwalo la milandu limeneli ku Blantyre Residence Magistrate Court pa 21 November 2025 nde kumeneko kwabwera chigamulo pa pempho lake limene anapempha masiku ambuyomu okhuzana ndi nkhani ya belo kuti apasidwe belo mwina ndi ukapitidwa mphepo zina kunjaku. Tiyambe motere nkhani kupangira kwa anthu ena oti sakuitsatira bwinobwino kuti kodi zikuyenda bwanji, kodi mkulu amene VJ Ken ndi ndani nanga anapalamula mulandu wanji. Mukaona chithunzi chimene chikusewera pa skini panopo, mkulu amene zina lake ndi VJ Ken monga mene tatchulira. Zina limeneli ndi Roger kapena kuti la chinyamata limeneli, koma dzina lake lenileni la pansonkho ndiye kuti ndi Kenneth Makina. Mkulu amene ndodzika kwambiri m'masamba mchezomu makamaka ndithu pa TikTok komanso pa Facebook chifukwa chonena kuti ndi content creator ndi ali ndi large following pamenepo. Content yake ndiyo kuti amakhala akulangiza achinyamata komanso anthu osiyanasiyana mmene angakhalire makamaka akuza ma relationships kumbali ya achinyamata amakhala akupereka uphungu osiyanasiyana kumeneko. Kupatula zimenezo ndiye kuti ntchito yake ina imene amaziwika nayo bwino ndiye kuti amajambula kanema komanso ndiye kuti zithunzi moti oyimba ambiri mukaona pa chithunziso chimene chikusewera pa skini panopo anali kumene ku bwalo la milandu kukamvera nkhani ya m'bale ameneyi paja amakhala akujambula nyimbo za makosana amenewa ndotchuka komanso ndikaswiri kwambiri pa nkhani ya zojambulajambula moti nyimbo zambiri za oyimba otchuka kuno ku Malawi anakhala akugwiritsa ntchito m'bale amene kujambula. Komano chifukwa chimene chinampangisa zototi akapezeka ali mchitokosi mwa polisi akuti anali pa 18 November chaka chino cha 2025 mkulu ameneyi anamangidwa ndi apolisi akundilande posatira dandaulo limene apolisiwo anazalandira kuchoka kwa makolo a mtsikana wina wake amene akuti ndi wachichepere zaka zake akuti ndithu ndi 15. Potengera ndi chidandaulo chimene anadandaula makolo amenewo akuti msungwana ameneyi amaphunzira skulu ya primary ndiye panali pa 15 November 2025 anapeza zoti wanyamuka kuti akupita ku skulu komano atangopita ku skulu sanabwererenso ku nyumba ndiye kuti anakhala masiku atatu asakuoneka pa khomo zimene zinapangisa zoti makolo ayambe kufunafuna kwa chibale kuti kodi mwana wawo anapita kuti. Ndiye mphepo itampeza kumene analiko kumene kunali kunyumba kwa amenewa a VJ Ken anapeza zoti anabwerera akafika ku nyumba. Atafika kumeneko mayi ake kumufunsa mafunso anayamba kuyankhula chibwibwi kumeneko nde atamududuluza kumpitisa ku polisi ya kumeneko kundilande ndi kumene anazapeza zoti anaulula china chilichonse mmene zinakhalira ndi kumene mazafotokoza zoti anali kunyumba kwake kwa chibwenzi chake amene watu a VJ Ken. Nde potengera ndi zaka zimene ananena kumene kuti zaka 15 zinapeza zoti apolisi sanachedwe maziwa yapo ja apolisi anathamanga ulendo ukapeza a VJ Ken ndi kuwatuta ulendo nawo ku chitokosi kumene kuja atafunsa mafunso awiri atatu a VJ Ken anafotokoza kuti msungwana ameneyi akuti anakumana naye pa Facebook nde kuchoka pamenepo anayamba kupanga date kenako anapeza zoti akumana nde anakhala akuyendera limodzi kwa kanthawi akuti pa 7 November 2025 anazapeza zoti anamutenga kupita nawo ku nyumba nde ku nyumbako mwachizukire ndithu kuti kumeneko anakagwira ntchito. Kuchoka pamenepo chibwenzi chinakhala chikupitirira amapeza zoti nthawi zina kuchoka ku nyumba kwako kupita ku nyumba kwa VJ Ken kukhala kumeneko kama amabwerera komano pa 15 po atapita ndi anapeza zoti wokhazikika kumeneko. Ndiye polisi itamufunsa kuti kodi amazindikira za msinkhu wake kapena zaka za msungwana amene VJ Ken anafotokoza kuti akuti anamuwuza zoti zaka zake ndi zokwana 18 komano mistake imene tikuona kuti anazayankhula amene ndi a VJ Ken ataphapalisidwa ndi mafunso ndi amene a polisi iwo anazanena zoti amamukayikira kuti ndi osakwana zaka 18. Potengera ndi nkhanizo mmene zimabwerera zochoka kumeneko ku polisi. Kuchoka pamenepo anazapeza zoti apita kumeneko ku Blantyre Residence Magistrate Court kumene amakamva mlandu umenewo. Panepo panali pa 18 November 2025 ndiye ku bwalo limeneli anapeza zoti a VJ Ken anakana mlandu umenewo kuti iwo ndosalakwa komano anakhala akupempha belo kuti bwaloli apase belo
apite ku nyumba chifukwa zinkaoneka kuti anagona ku chitokosi kumeneko kwa polisi. Nde kumeneko kunakhala kumvekanso nkhani akuti anasokoneza ndalama zokwana 15 miliyoni malawi kwacha za anthu ena ake zinakhala zikumvekanso kumeneko kumene atapita ku bwalo la milandu. Ndeno posatira kuti mlandu okhuza ndi mtsikana ameneyo anaukana, zinapangisa zoti ambali ya boma apemphe kuti kuzakhale mboni ku bwalo limene la milandu. Ndeno leroli bwalo la milandu kunabweresedwa mboni zimenezi zimene akuti ndi asungwana achichepereso amenewo analipo awiri kuperekera umboni pamene zimakhalira za ubale umene unalipo pakati pa VJ Ken komanso msungwana ameneyi. Ndeno mboni zimenezi kumene ku bwalo la milandu zinaperekera umboni umene zinali nawo pa nkhani imeneyi, nde zinapezeka zonena kuti atamva mbali zonse ziwiri amene akuweruza mlandu umenewa amene watu ndi Mese Bonongwe ananena kuti mbali zonse amva, komano kumbali ya chigamulo chokhuza ndi belo imene amapempha amene wa VJ Ken ananena kuti awapasa belo imeneyi komanso mlanduwo awupanga dijane mpaka kuzafika pa 19 December 2025. Nde anawalipirisa ndalama ya belo yokwana 100,000 malawi kwacha, komanso oyimira mlandu ochoka ku office ya Director of Public Prosecutions amene watu ndi Josephine Gwaza ananena zona kuti pa 19 December 2025 nkhani imene ikazabweranso ku bwalo la milandu ndekuti akabweresa mboni zina zokwana 4 kuti zisimikize pa mlandu umenewu. Komano mlandu umenewu ukuoneka kuti unapanga trend kwambiri m'masamba a mchezomu mpaka na unausa mtsutso ena amapeza zoti akupanga defendi amene wa VJ Ken. Amayi inuyo shut up. Kani chete ngati nkhani simukuzidziwa, ngati how to present yourself in public, you don't know anything about it, it's better to just safeguard your mouth, keep quiet. Zomo ingo ndipezerani ya fizi muzindilipirira naneso ndifike kumenewo anafikako kuli mwina neza Ken mphamvu zonyoza ena game sana fike ngati mena fikira iwo koma chili chose mpaka tinaona amayi enake amazuzula makansungwana amene kuti pomapita ku nyumba kwa amene wa VJ Ken ndekuti amagwirizana ndi zimene zimachitika kumeneko. Ena mazabweraso kuma adzudzulaso amene wa amayiwo kuti zimenezo ndizolakwika sakuyenera kupanga defendi kapena kupanga accuse mtsikana ameneyo. Ndimene nkhani zake zimayendera pa mlandu umene wa VJ Ken. Pajato pali oyimba wina wake amene amaziwa zoti Shidomani anayimba nyimbo kuti kutchuka ni ngozi. Nde nthawi zambiri anthu akatchuka amafunika kuti asamalise kwambiri muzochitika chifukwa ma chances oti akodwe amapeza zoti ndochuluka kwambiri, nde mafuna kuti kutchuka kumeneko kukugwisa ntchito mosamala kwambiri. Ifeto sitikuweruza kuti VJ Ken anapanga misuse kutchuka kwawo, koma paja pali mawu amene amanena kuti chiti kwanzako uchigwire nyanga. Nde sitingaweruze amene wa VJ Ken. Nkuthekato mwene maganizo pa nkhani imene pamene tikufotokoza kuti VJ Ken pempho limene anapempha lokhuza ndi belo pa mlandu awo umene akuaganizira kuti anachita zadama ndi msungwana wachichepere apasidwa belo imene. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitakufikani mosavuta.